Atu caan ah nan sin i biatawite, Pathian biatawite i ruahṭi ding ka duhmi cu a tlangtar cu Khrihfabu le cozah ti si. Mirang holh cun church and state ti si. Mah hihi tlangtar hi a harmi si hoi lo. Sinain kan chan kan chan ah ruahchan a si tiah ka ruah. Kan chan hi chan chia ngai si. Mirang holh cun it's a period of crisis. Kan i tuaitam caan, ningcang in a kal lo caan, thihnak zong kan ton caan, khuaruahhar zong kan ton caan, zeitin dah si ko sawh lai ti kan ruah caan, kan thin a hun caan, kan seih a piat caan, kan lung a rawk caan zong si. Kawlram ruangah Kawlram cozah thil ti ning zoh tikah a cozah hi a si ding a si lo ti kha kan ruahmi a si. Cucaah cun Khrihfami zeitindah mah hi kan ruah ning si lai ti kha a biapi tiah ka ruah. Mah hi ahhin rel zong kan rel cangmi Roma ngan 13 kan zoh si ahcun a cozah kha Pathian nih a thimmi hna an si. Cucaah cun Pathian nih hnatlaknak in cozah an ṭuan caah vei an nawl ngai hna u ti kha Paul nih a ṭial. Paul a ṭialmi hi AD 57 hrawng a si. Bawi Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu kum 25, kum 27 hrawng ah le Khrihfabu caah harsatnak um hlah. Peace daihnak a um i Paul zong a duh paoh in khual a tlawng. Missionary khualtlawn veili tiang a tlawng. Khrihfabu an har lo. Sihmanhsehlaw mah khakha cozah kha Pathian nih thimmi an si caah nawl ngai u timi kha kum 50 a rong rauh hnu ahcun Johan nih biathlam a ṭial tikah ti chungin a suakmi sahrang, vawlei in a rami sahrang, sahrang phun hnih a ṭial. The same government Rome cozah ṭhiamṭhiam kha kum 50 hnu ahcun Johan nih sahrang a ti cang. Cucaah Khrihfami nih cozah kan zoh, kan zoh ning hi an ṭhat a si ahcun Khrihfabu caah luatlat a pe khotu, duh zatin phungchimnak a vai khotu, zalennak kan petu Khrihfabu caah harnak zeihmanh pe lo luatnak kan pekmi si ahcun nawlngeih ding cozah ti kha hmaan ti ka ruat. Sihmanhsehlaw minung an kan hrem, an kan thah, an kan serhsat, Khrihfabu zong zei in kan rel lo. Khrihfa kha a hleice in an kan nautat, an kan serhsat, an kan dekcawk a si ahcun mah hi hi Pathian lungtlingmi Khrihfa ve cozah ti awk a ṭha ti lo. Johan bantukin sahrang an cang maw ti kha lo maw ti kha kan ruah cio a hau. Mah cu tikah cun atu i ralkap cozah khi Khrihfami nih tampi Khrihfa lawng si lo Kawl, Kawl, Kawlram mi vialte nih an doh. Laimi zong nih zalak tein kan doh tiah ka ruah. A cheu nih thlacamnak in kan ṭan, a cheu nih CDM tuahnak in an ṭang, a cheu nih sandah piahnak in an ṭang, a cheu nih hriamnam an i lak i cozah an taih. Kan i timhmi ngaingai ca dihlak tein ram ṭha siseh, cozah ṭha siseh ti si dih. Sihmanhsehlaw mah khati kan ṭan i kanmah buai in kan rak buai cio i hi cozah ṭhat ṭung lo zeitindah kan thlen khawh lai timi kha Khrihfabu zong nih kan ṭang, pumpak zong kan ṭang. Pumpak cun kan ṭan khawh chung ṭan kha ṭha ko tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih Khrihfabu min in pastor nih hruaitu nih a kan uktu cozah ṭhat lo caah hlonh u sih ti kan ṭan tikah hin zei dirhmun dah kan neih ti ruah ngai a hau. Pathian nih Khrihfabu cu tavuan a kan pek tikah number one tavuan a kan pekmi cu a thawngṭha bia karhter. Pathian a si a zum rih lomi kha Pathian zumhter. Pathian a zum ciami hna kha ṭha tein thawngṭha bia cawnpiak. Bawipa zanriat tipilnak ṭha tein tuahpiak. Pathian duhning a ziaza ṭha in nun khawh nakhnga cawnpiak. Khrihfabu nih ruahchannak ngei hna seh ti kha an har caan zong ruahchannak pek peng. Mah khakha Khrihfabu kan rian number one cu si. Khrihfabu hruaitu kan zapi ten kan tavuan cu ma cu si. Mah khati kan tuah lio zongah a cozah hlonh kan duh hna cu tah ti i riang tiin Khrihfabu rian a si tuk lomi ah tam tuk kan lut maw ti ka ralrin ngai hau. Tam tuk kan luh ahcun zeidah cang ti ahcun ralkap cozah a duh lomi cozah dang phunh kan timh hnga. Laitlang cozah, Chin government, Chinland government phuanh kan duh lai. Zeitindah kan i uk lai ti kha ruah nak caan a phan. Zeitin upadi kan suai lai ti kha ruahnak caan a phan. Laitlang ram zeitin dah kan uk lai ti hna sa biatak te ruah hau. Mah khakha Khrihfabu an in, pastor an in, kan ruah, kan tuan, kan tawlrel khua kan khan tikah zeitindah cozah kan tei lai ti hna khua kan khan tikah Pathian nih a kan pekmi ve ṭuanvo kha kan daithlan sual maw ti kha ralring a hau. Mah khati ralkap cozah duh lo a thlengtu dingah ṭuanvo ka ngei tiin kan ruah tikah kan ṭhelh laimi cu kan ṭhelh khawh ngaimi zei a si ti ahcun mah kha ralkap cozah duh lo i Lai cozah kan ser tikah a chung i kan i phum tuk tikah cun a cozah nih thil ṭhalo Lai cozah zong nih a tuah tikah thil ṭhalo kan tuah dah ko hi ei ti kan thei ti lai lo ti ka phan um ngai. Mirang holh in Christians are the conscience of the country ti si. Mah cucu ram pakhat a ṭha ṭha lo a dik dik lo ti cuai thlainak bia chim khotu cu Khrihfa kan si. Cucaah ralkap duh lo Lai cozah kan phuat kan timh tikah mah cu Lai cozah chungah kan luh tuk a si ahcun cozah hon ser tikah Pathian duhning si ṭung lo ti a ruattu a chimtu kan um ti te lai lo. A hmaan, atu ralkap cozah kan duh lo caah hla zong kan phuah. Kan hla phuahmi hna cu sal can cu kan zuam hrim ti ṭung lo ti hna nan phuah hmaan. Cun kan ram ngeihchun Myanmar na lungdong hlah law ti hna in kan phuah a ṭha. Sihmanhsehlaw mah khati kan kal lio ah khan hla kan sak lio ah khan kan ṭuan lio ah khan acozah rian a ṭuan dingmi ah kan luh tuk si ahcun acozah hi Pathian duh lo ning in a kal rua lai ti biachimtu kan um sual lai lo ti phan a um. Chim cu ṭha, chim lo um cu a ṭha fawn lo. Sihmanhsehlaw kan chim tikah Khrihfabu dirhmun in kan chim maw, cozah dirhmun dah kan chim ti kha ruah ngai hau. Chim lo kha a hmaan fawn lo. Germany ah Lutheran pastor Martin Niemöller ti a um. Thongkhat zakua 30 le kum thum kum nga hrawng ah thongkhat zakua 30 kum kua hrawng zong si kho kum kua kum hra pi hruaitu a cang. Martin Niemöller nih a timi cu Hitler ralkap pawl nih palik pawl nih mi an kawl. Hmasa bik ah communist an kawl, an tlaih hna, hrem hna. Kei ka au lo, dai tein ka um ko, zeicah communist ka si lo ka ti. A pahnihnak ah Judah mi an kawl hna, an tlaih hna, an hrem hna, an thah hna. Bia ka chim lo, zeicahtiah Judah mi ka si lo ka ti. A pathumnak ah Unionist timi union a ṭuantu pawl an tlaih hoi hna, ka chim lo, union ka si ṭung lo ka ti. A palinak ah Catholic, Roman Catholic an hon tlaih hna. Ka chim lo, zeicah kei cu Protestant ka si tiah ka ti. Sihmanhsehlaw a donghnak cun Protestant hruaitu pawl an kan kawl tikah kei zong an ka kawl ve tikah ahohmanh biachimtu an um ti lo. Keimah ka rak au lo caah keimah bantuk ka dai tein um cio. An, an, an aw an hlohter dih cang. Chim kha ṭha, Sihmanhsehlaw zei dirhmun ah kan chim ti kha i fian a hau. Vawleicung ah hin Khrihfabu hruaitu pahnih an um. Pakhat cu Zimbabwe hruaitu Bishop Mugabe Bishop a si. Mirang cozah minak Mirang a ti thleidantu pawl biatak tein a tlaih hna. Le Mirang cozah an hon tei tikah minak nih nainganzi an hon tuah tikah amah kha nainganzi chung a lut. A phuak hlit kho ti lo, thuk tuk in a luh cang caah vuanci a ṭuan kum riat, cu hnu tamada a ṭuan kum hra lengpi a ṭuan. A donghnak ah cun ramri a theih ti lo caah Khrihfa le cozah ramri a theih ti lo caah dictator ah cang. Kum thong khat le kum thong hnih le kum 17 ah cozah ralkap lei nih an force lo, tamada an ṭuanter ti lo. Ningzak in a thi. South Africa ah Archbishop Desmond Tutu ti um ve. Mirang le minak kong ah Mirang apartheid timi kha biatak tein a tlaih. Sihmanhsehlaw anih cu ri a theih. Apartheid hong dih i cozah an ti tikah anih cu Archbishop ṭhiamṭhiam a tang. Cozah kha ṭuantu nih a ṭuan advice a pek hna. Hlan lio i palhnak an tuahmi a ṭha lomi vialte kha remh dingah Commission of Truth and Justice ti hna an phuan. An President Nelson Mandela he cuticun ram ṭha an ser. Khrihfabu hruaitu si ramri ngeih te kan tuah ka ruat. Cucaah cun Kawlram kong zongah Khrihfabu nih nainganzi lei ah thuk tuk kan luh sual ahcun ri ngei ti lo in a chung kan i phum tuk si ahcun ralrin ngai a hau. Mah khakha hruaitu vialte hna zong nih Khrihfa lei hruaitu hna zong nih a ramri thei u sih. Nainganzi chungah nan luh tuk kan luh tuk a si ahcun a ri thei ti lo in kan i phum dih si ahcun Khrihfa ca kan dirhmun kan ṭhiat sual lai ti kha ka chim duhmi si. Ka lawm. Pathian nih thluachuah in pe hna seh.